comprar una funda para el colchón. Sí, no, normalmente le pongo esta y luego le pongo algo encima, ¿sabes? No, pero una de esas que son ya impermeables te lo vale sé. baratísima. Ya lo sé, sí, de esa no tengo. Pues Esa la tenía que compro comprar la por- pequeña. Ah, ¿sabes dónde la compro yo? En el MGI, 10 euros. En el MGI ese, como barato. En el corredor, mañana te compro una. No sé, que no me compré nada. Que iré un día, no sé, Abre, abre, que si ya no escucha al niño ya no. Claro.